North East o haino hai danga nangani thangwi tongo. Chwng Manipur o nugwi mankha, Kuki bai Meitei, twmano twiwi illegal immigrant Meitei rokni kheno tei ST problem. Mane Meitei rok ST khaiwi rwdi, Meitei rok general tongmani ST khaiwi rwdi hwnwi no borok samani bai Kuki rok wanajak thangkha. Jodi borok ST mankhe borok facility borok mangno manwi thangnai, chini facility belai no komawi thangnai. Borok haino si lekha officer kotor kotor teibo borok wngwi thangnai hwnwi Kuki rok wanajak laiwi no. Bo hai kheno wal oro jaga danga nang thanglai le ha. Ta Meitei rok khe illegal immigrant no twiwi no borok hwnkhe no ST sawi nugwi chwng danga nanglaimani chwng nugwi. Bo hai kheno same to same tabuk Assam o haino hai danga nangani digi thangwi tongphi langkha. Chwng nugwi mankha, Bodoland ni oro jagani o, oroni council o bahai khe wnglai tong, protest khailai tonglaimani. Oro jaga choba cholai tonglaibo tabuk je Assam government soita community tongmani borokno ST ronai hwnwi no kokrok salai tongmani nugwi oroni je Bru tongnai rok borok soiliya khaiwi no borok oro jaga tabuk bono twiwi no choba nanglai twi nanglai twi wnglaiwi tonglaibo. Assam কেবিনেটত ছয়টা জনজাতিক ST দিয়াটো এপ্ৰুভ হৈ গ'ল। আমি এজ এ বড়ো, মই বড়ো কমিউনিটিৰ পৰা বিলং কৰোঁ আৰু আমাৰ যিমানখিনি এতিয়া প্ৰেজেণ্ট আমাৰ অসমত ST population আছে, এইটো হ'ল 45 লাখছ। আৰু যিমানখিনি ছয়টা জনজাতিক ST দিয়া হৈছে, এইটো হ'ল 1 কৰ'ৰৰ বেছিয়ে আছে। আৰু আমি হ'ল জন্মৰ পৰাই ST আৰু এইটো আমাৰ ৰাইটছ আৰু আমাৰ ৰাইটছ পৰা আমি আজি Protest khailaiwi tonglaibo. Tani hwnkha hwnkhe no Bodo songni borokni population o jaga nukjagwi tongo, 45 lakhs hai nukjagwi tongo. Oro jaga Bodoland o. Khe je oro jaga o je tongnai, tei alkatak je soikhan community tongnai, borok kheno 1.8 crore haisi population tongwi tongo. Borok jodi ST manwi thangkha mane no Bru song wanajago, chini mathai sokthai jotono komorwi thang painai, chwng belai no chini facility kwmawi thang painai hwnwi no wanajagwi no borok bo tabuk oro jaga protest khailaiwi no lwngkano danga nanglai twi nanglai twi kheno choba nanglai twi nanglai twi no wngwi tongo. Haino hai Manipur hai kheno same to same Assam o bo wngani digi thangwi tong tongo. Khe bo hai khe de twlwk twlwk khaiwi de North East ba hojlai nangani digi thangwi tong. Omo ba kaisa sorkar ni kaisa gov ni soriyantor de wngwi tong. Manipur o bo nugwi mankha BJP ni gov. Oro jaga Assam o bo nugwi mankha BJP ni gov. Khe omo hai khe kaisa kaisa soriyantor khaiwi de, omo hai de ta danga swnamani de kaisa kaisa bisingo khaiwi tong. Twma bo wngkha borok no sai manai je neta omo hai khai tongnai rok bo omo hai bo thwngjagwi tongkha na. Khe next, omo hai khe twlwk twlwk Tripura o bo de, omo hai rok wngwi tongnai chwng social media rok o, mono Bengali rok ni chwngno protect ma rok bo rok hi chwng photo rok nuk lai mani AI de kwbwi de, omo hai rok khe nugwi tong phi lang kha. Khe bo hai khe twlwk twlwk khe de North East no hor chwng rwani digi de thangwi tong. Belai no uanama swngsa.